balik, eh? Dah, bini dide keruan. Kemane sedie ni? Jadi dang itu nian duit, teka mak ini dide balik. Ya udah, Bunda telepon, Bunda kabari. Kalau terjadi pedie-pedie, kita ni dide keruan. Ya udah, awak waktu itu Bunda telepon. Kaban ade awak pagak Bunda kan? Ah, mane Taji ni? Pore kidai bila weh. Aman motor di parkiran tadi, Boy? Aman. Aman. Halo. Oi. Tunggu di bengkel tu lah, kalau aku mau ke situ bae. Au, au. Senang dulu. Jelas lah, Boy. Nah, panjang umur nian, ayah ni, Bun. Pai udah dikecekkan. Pedie pengabaran. Pai balik mak ini hari. Olok batu man kelubo tadi. Tetunggu-tunggu main duit. Kuan ni deh. Sabar dikit, weh. Kamu ni kasar nian ngomong kamu ni. Bari lah itu nian tinggal olok batu man kelubo. Keruan ni deh kamu pengabaran aku ni. Aku ni pai dem boroi kamu ni keruan. Belajar. Lah tuis kamu tu. Sabar dikit ngomong. Dem pule ya nengahi Bunda. Masuk dalam kudai, men nak mandi, mandi, nak makan, makan. Ni lah. Nengahi Bunda ni, men Bunda ni lolek ini anu die. Nah, pedie ji anak kamu ni. Die be sopan ngomong. Mede olok kamu. Cengengesan tegal awan. Duh. Alang kebenges tine ni. Sabar dikit, weh. Maluan masih peranakan kamu ni. Belajar, mana lah tue. Oh, sabar bae, Bunda. Kecek ni ngajari pule. Dem, masa be kemana kapan? Lasem nian. A few moments later. Lah, marah ni. Malangnya tegal. Segawe idup jangan icak calak. Sekamu pacak alap belagak ni, jak di aku gele men kamu ni keruan. Jadi, jangan galak main. Ya, bukannya main, jadi ubahnya sifat tu kamu tu. Boleh dengan, men dulu mak mane dengan anu. Bibir be tinggal jalan begeruk dengan mana keruan. Jadi sadar dengan lo siamang. Ya. Parasan cepal, nak keruan ni. Udah, udah dengan icak calak, dengan anu. Oleh ini, cari dia ni, kamu ni nak lagi dengan aku ni, cak ini. Au, aku ni kamu tu. Udah, udah, kamu icak calak. Watas dulu aku ni dapat nau, kalau kamu ni, nya, jujur bae. Tonton tak mendapat dengan. Udah ya. Tonton nian, dia udah dengan ngon tadi, ku batak pak dengan, ku jujur bae. Ku talak. Ini HP, ini jari, pegang HP dengan ni nah. Jadi, tiga ikuk ni, tolak tiga jadi. Raya kudai, terima kasih ku dengan. Raya kudai dengan belaki lain, awai. Mendapat nyuluk ku ni, nah. Awai. Nyung umah ni, masalah umah ni, penduduk yang boleh lah. Jangan dengan jual. Awas dengan jual, weh. Dengar. Aku nak siring. Siring aku main dengan anak luar. Siring kah? Mal, oi Mal, sini dah, enalah. Ayo, ayo. Ngape, Bun? Mane ayah tadi? Udah lah balik ni. Balik mane? Nggak balik. Ngape Bunda ni ngape? Lo itu tu. Ayah tadi mane? Balik. Ya, ngape balik umah sini? Ya, umah ini kan juga kabar. Ya, ngape lo itu tu? Ya, kunci tadi ya, senege. Ya, Bunda pule lah kecekannya kan suko nian, ayah royo begawe. Ya, bukan kenapa. Ya, dulu mane, ini balik-balik lagi. Ya, ni, ge. Ya, prianya, ngape ni mantau aku dari tadi? Coba makin ada jadi lo ini. Ada kuat. Mane Bunda ni? Ade kelinyangan sekaban ni, Joy. Aku kaban ni pagi hari mulau di kapok tulah beda. Ya, ade, cuma diam bae ku ni, nak dengan tubuh. Fitri dulu masih ingat tu kan, Joy? Fitri mana itu? Kaban batak ke rumah dulu. Ah, lah mati ini tu. Lah, ada yang baru main ni. Oh, batak ini bak nginak ni. Gila, agak lame dikit dah. Kita epek-epek kudai kan. Pak, weh, balik dong, kencang, Pak. Mana ya, mana? Rayau, Pak. Rayau. Mana yang rayau ni? Lah keren kawan main ini, eh. Ya, dia beli ni kaban motor, nyang rayau terus ni. Pakai. Ada pinjam. Assalamualaikum, Abang. Ikan mana ni? Goyo. Goyo lah. Kalah benar apa ni, Joy? Buru kalah benar rumah ni. Kati. Ya. Di mana sekaban tadi, Rut? Bukan mancing gadis tadi. Ya, nyelam. Ah, mancing gadis ni, oh, anak bujang bak ni, atare, ai. Galak be matak ye sini tadi, Bak. Ya, tu ni kan, nge, Bak. Tengok rumah. Takut tu beri bang, Bak. Ya, kade, Bak, tu, weh, kamu bujang. Cuba kaban ni matak ke rumah. Uji ada pelinyangan Fitri je namanya. Fitri. Ayo, kade nian. Kelakar kasih ke Fitri. Gila, ading ni kudai. Ading ni kudai? Gila, aku nian be jadi. Oh, kaban ni jadi hal dewasa nian sanak kaban. Ya, tubuh ni bilo, Bak? Ya, mana ada jemo galak, masih galak, Bak, ni. Ya, dai lah pimpinan ngale ni. Woi, tuo di luar, mudo di dalam, Bak, ni. Oh, di dalam masih mudo, Bak, ni. Dem, aku nak begawe kudai ni. Begawe bengkel, boy. Eh lah, hati-hati be, oh. Iya. Ai, patah, kau mekanik itu, negek mau sini lagi. Mana si Joy ni? Oi, Bos. Oi, mano sekaban ni pai datang? Jam berapa, Bos, ni? Jemo ni banyak galo ngutang ni, Lipin, Kodir. Ai, kabangan bile nak ngutang ni lah akrab galo. Kalau nak mayar ni, tagih cicak mendengar maaf ni. Boy, setel dikit motor kito ru. Au, au, au. Udah motor si Jat ni, ni. Nah, apa dia menang, Bos? Gawenya motor mang royo kapan? Dia rusak ya motor ini. Ayo, keruan je, ngapo dia ni? Mana boleh itu kunci berkati. Nah, ini lah, ini ngapo dia ni, nah? Yalah, coy, lu aku lah, biar mamang ni. Motor kapan ni pecah bulu sini. Apa yo? Ini motor pecah bulu. Mana pacul kalau selang ini, udah lagi. Yalah, nah. Ada yang kamu lagi situ, baca kemeroro ni, motor ini. Yalah, gawe aja. Yo, mati aku ni. Jahat motor kamu ni. Motor ini dah kagek tahan lagi. Tinggal tanu kijang, kina stang ni. Ngapa, Rai? Ai, motor. Ngapa motor ngapa ni? Rusak. Oh, ya. Bentar, bentar. Ayo. Oi, bai. Udah, sebagai kapan ni? Kapan ni nunjuk tahu ke dak, Bapang Boroi? Mana Bapang? Wih, dia tu teringat lagi. Waktu lu mepet kami ni. Tadi lah kuantar ke rumah bini mudonyo tadi. Oi, di situ, wow. Dem itu. Aku nyaru aku dai. Tunggu bengkel ni. Mana, Jur? Sombong dah di Molado ni. Ingat lagi makan lu, tanya aku dulu itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, gondong ini. Duduk. Ai, cepet foto kan. Wah. Wah, ilang kalah. Dia saja dengan datang sini ni. Oi, Mak. Uji bapak kemari tuman ngasak motor tau. Nian tau. Uma, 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 uma. Bukan mak dengan lagi ya. Deh, kasih. Pulang negek bapang dengan. Ya, ngapo? Pulang negek aku bapang dengan. Serekan dengan sini. Ya, ngapo ngusir aku ni? Ini rumah bapangku. Dem lagi ah. Bukan lagi rumah dengan ini. Serekan situ. Au, udah. Belari aku. Gasak dulu dia ada setuju dengan. Wah, sampai kotok, eh. Minta, eh. Di mana tubuh ni, Mang Taji? Kasihan lihat galau ngelolo pergi bos. Ai, kaban ngecekkan ugang lolo bos, kaban apa dia? Tinggal lo bos bisa kengkong lagi. Mana tubuh jalan ni, Bang? Ai, ngontrol usaha kito ni, Boy. Bangun kaban ni. Ngapo dah itu bulus tu nian ni? Ai, bedie aja kaban, Boy. Nung kaban aku balik ke dealer. Bengis kalawan, dia jadi dai tinggal lo jalan beruk lagi. Nah, setuju, aku untuk usaha gau, Bang. Wis, bedie uji. Uji dia dah dapat nyeluk dia, Boy. Watas 15, ai. Kecik nian nyeluk dia. Masuk aku dah tubuh. Udah, Joy. Ayo deh, motor job lain ambil. Saya kagak kalau ini, Joy. Ini boleh ya, berapa kali ini, kagitan kali ini. Ya, kaban lum keruan tenagonyo bae. Kecipak, kagak tegal. Nah, ini enak motor kebo. Motor jablay ini. Motor kebo itu. Motor kebo tu. Lagi kita terangkan. Boy, nah, itu ceritanya, Boy. Bapang nak mesti dukung, dai. Ini nak jumah tu, dai. Ayo. Motor kan anu dah, terus namunyo. Oh, lu puas bapang ni. Ini 15 kan sudah. Nian. Ya, Boy. Mana mekanik apa ni? Mampus galo ni, ya. Dem, Boy. Bapang nak laju urus nyala kaban ini ni. Bengkel maju tegalawan. Kecekkan kawan pagi yo. Balik yo pamit, yo. Dem, mulai ceritonyo. Au, au, au. Hei, ada bengkong ni? Ada. Ada. Oi, ayo, ayo. Kami pai dah ngaji. Oi, au, au. Ada? Ayo. Lu, ada ni dah bengkong ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Ji. Mak mano dewek pecak masam nian ni? Ah, dio, di kabanku. Ah, oh. Ya, maklum bae, kadang ngan bini lagi segala lagi, gawean aku ni. Lah sangat abang ngelihat. Ya, nak tahu nendonyo, kau itu aja lah nu, ya mano, ucap kepala aku. Oke, cika dulu, amang galak ilu ibu. Kaban la lemak madau, dulu saru tegalau kaban mandi umur. Kini la di dusun, rumah la ado. Ya, bujak kepala nian, dio ku. Ngan duit nekan, setengah dio ru, madau luk mano gi, dio ru ku. Ku bahagiakan nian, semenjak jadi ngan aku ni. Abang bibi ro ku berikan. Bedak memedak o ku berikan, ku. Madau luk mano gi. Behel gigi o ku berikan. Pemadaknya macam ruku-ruku. Coba pikir-pikir yang dai kaban, salah apo nedo ruku-ruku. Itulah si jodoh. Si jodoh ni dikeluar. Au. Jodoh lah diatur Tuhan. Ya, au memang ni. Jadi, kaban ini, kaban, ya, jalani bae. Ya Allah, mungkin takdir aku ini. Takdir kaban, bagian kaban. Kaban lemak ngulang gitu nah, Aji. Aku ni lum nian, kutaankan nian. Memang cinta aku nge die dulu, Ji, nge bini aku dulu, nge ayu kaban. Ya, aku tak sanggup, aku matin selaminye sanggup. Cuman pade dewek tuntut awai. Kasihan pulo, nak o. Ya, udah nian nyelah, Aji. Aku mikirkan peranakan due-due ini, dijangal-jangal ini. Ya Allah. Aku nenak tahu mendepan dai aku die ilu, di peranakan aku kele jauh di aku, kele maka. Kalau peranakan kaban dulu, uji ni dia tunjuk nasi. Ya, nian tu. Nian. Itu nian dia kati nian ati. Kalau kudai, aku selamat cerita balik koran, ayo. Ayo, ayo, balik kan, kudai. Jeme tuan rumah ini. Aku ni nunggu bae rumah ini nah. Nunggu bae ni. Au, disuruh jeme tuan rumah ini. Cerita aja kaban kan. Ya. Belum bapak. Belum bapak ni? Au, die ni, ya, maklum, sebagai dipaling. Ya. Paling-paling jemur. Ya, dia pun. Di mana Jarot Melian, oh, Joy. Joy. Le. Oi. Hadis tu. Oi, Wak Bengkung. Nah, ipannya udah Al-Quran. Oh, ipannya dah. Woi, ngomong-ngomong, mana cincin juga, Bang? Ngape sekaban jam tangan di luar, baju di dalam? Ai, maklum, Kung. Ai, mana ada keloroan lagi. Banyak nian beban pikiran ni, Kung. Oh, iya, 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 iya. Nek dia ngunci selano ni balik ngawen ni. Ade, cincin apa? Ade cincin kaban ini, kan? Oh, ya, udah lah, ya. Ini ya, sekeloro kaban waktu kaban terbalik motor. Oh. Yang kacang kelorang naik kandang. Jadi sini ada misi ini. Ada misi, ya. Au. Senyum lo tai hidung jadi ya, senyum lo misi. Ah, kaban ni. Terima kasih kaban yang sini, Pak. Coba ni. Keloro busung kaban. Pedio sini aku ni. Ini ni macan liar, aku kuda liar, gitu, Pak. Sini kan warisan, Ji. Warisan siapa? Ya, warisan Pak dulu. Ujo, kok kaban berimpit-berimpitan, sesak sendu, jangan dijualkan. Kiro-kiro pakaian merano jadi ni dah ini. Merano, begadisan, pacak, Ji. Oh, ini aku dah tuku. Amen sesuai dengan caro kaban, pacak, ya. Mano caronyo, Kung? Ria sebungkus. Ui. Roti ayai-ayai tigo. Ini tu nak ria igo, Kung. Menolong tadi ni kaban tu. Jadi aku ipal be roti yo. Jadi roti biaso bae. Kaban ya, wak besen payu, bocorkan dikit ya, kan. Iya, iya, iya. Itu makanan kecil. Jadi aku lah, aku tunggu. Gigi ni lah murah kali itu ni. Ui. Ria sebungkus, roti ayai-ayai tigo. Ayam mau pulo? Beda. Beda. Au, pacak dia minyak ni. Pacak, au. Dia tu negerit di sini. Negerit? Au. Au, dia nak ada minyak mato ni. Oi, pade aku nak minyak-minyak tu. Aku ni dah tahan hidup orang ni tu. Ya, pas kaban tua di luar, kaban muda di dalam. Minyak ni tu. Dia namanya. Aku ni kapan bukan dewek, nang gua batang, maklum deh. Duduk, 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 duduk. Ya. Duduk lagi. Ayo, ayo. Ya. Teriung dengan dua batang lah. Baik, tengah lap ini, Kung, eh. Oi. Sakuk sini ni bukan, sini bae, Kung. Kaban gak nyengeng, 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 nyengeng. Ai, bedio, kaban ni masih ngulang utang lamo kaban dulu. Kaban banyak utang kaban aku. Ikhlas 60, Ji. Oh, iya, dia mana itu? Ikhlaskan dunia. Cuma, Ji, permintaan kaban ni jangan lagi berubah ni, Ji. Ayo, ayo. Aku nak sekantin lagi, kaban. Ya, Allah.